Cɔal i̱ Bär. Pan tëëkɛ mi cɛ gɔ̱a̱r kä social media dɔ̱ tëë ci tha̱a̱ŋdun ɛ jek amäthkä. Tëë mi ɛ gɔ̱a̱r kä social media cɛ lar ɛn ɣöö ci jiath ɛn cɔal i̱ orange kiɛ lɛmun thok ki̱i̱r in daan. Cɛ dee dieth, cɛ dee kuɛɛr kɛ dee apple kä kiɛ tufa. So la kui̱r ni in dee kɛ kɛn orange bi tufa bɛ kui̱r dee. Nɔmɔ mëë nyuɔth i̱ yɛ kɛ jɛ ɛ ɣöö ɛ la gua̱n tɛr, ɛ gua̱n tɛr. Ɛ cäŋ ca kamdun lat i̱ kamdun gɔaa ci bi car ɛn ɣöö i̱ bi nyɔ ŋa̱th kɛ ɣöö cia duth kɛ ɣöö cia tekɛ tɛr kɛ ɣöö tɛr. Ci mi tɔt. Ɛn tɛr ti la kɔn a cɔl tɛr but cikɛ tɛr kɛ ti nyuɔn nyuɔn ti la palkɛ mi dɔ̱ thil mi jiɛɛk mi raan lat mi permanent. But mi raan mi permanent lat cɛ ɣöö cɛ raan bath ɛ permanent ɛ jɛn cɔal cɛ cop kä level ba cɛ cɔl tɛr cɛ jiɛɛn kä gak. Nɔmɔ ca la luäŋ ram mi ci raan ɔ näk ca gua̱n tɛr, gua̱n tɛr mi cɛ nɔmɔ bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö thilɛ gua̱a̱ bä wä thi̱n. Thilɛ ciöt dɔ̱ŋ ŋot cɔal jɛ ni gua̱n tɛr, cɔl ɛ gua̱n tɛr kä bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö cɔl rɔ bä gua̱n tɛr. Mi nyuuth ɣöö cɛ kɛl mi wi̱i̱ te gua̱a̱th mi wëë jäki mi cɛ i̱ am kɛ jɛ bɛ i̱ ŋak thi̱n. Cɛ ɛn ta̱mɛ cɛ tuɔɔk ci Bär kɔn ŋak thi̱n, ci Jɛpɛ kɔn ŋak thi̱n kɛ ɣöö Jɛpɛ ɛ gua̱n tɛr kä Lɔw. Bär kɛ ji̱ tɛr kä kɔn special kɔn ji̱ kɛny kɛ Lɔw kɛɛl. Tɛmɛ Bär ɛ ŋa̱cɛ ci kɔn te ko̱r kɛ Ja̱a̱ŋ. Ci kɛ rɔ mat kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö kɛn kɔn guil a i̱ kɔn nɔ̱k nɔ̱k i̱ kɔn ɛ vulnerable ba kɔn yop ɛn tuaar piny. Ci kɛ rɔ mat kɛ Salva Kiir Mayardit i̱ go̱o̱r kɛn muɔ̱n ti ca ka̱n ɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn walɛ loc kɛ thi̱n. Ku gaat kɔn cɛ mɛ ti Jacob Dɔlɔr ti wut yɔal Kuëth Nyalɛw ku kɛn mi jiääk mi nɔmɔ la support cɛ kɛl i̱ Bär cu ben. Bik yu ben kɔn tetkiɛn jɔɔdiɛn kɛ ɣöö ba yu woc kä kuäär. Bɛ thil gua̱c jɛ kɛn kuäär bi Bär kuäär cu ka̱n ba na yu cieŋ jiäk bi raan rɔ bar ɣä rɔ cäŋ ka̱n jiö jiɛn. Bi wä ro̱l buny kiɛ bi wä gua̱a̱r diɛn guic mɔ dee nuɔr thi̱n. Bi ro̱l bɛ duɔth kɛ Bär. Bi ko̱r ɛn ɣöö ba lɛ nööŋ ba lɛ ben nyɔk tier nyɔk. Bɛ luk mi di̱i̱t go̱r bɛ naan inäk bɛ köö Bär ca wä ben jiɛk ɛn ɣöö ba nyuur kɛ thil mɛc. So ci kɔn nööŋ la̱t mi buŋ buŋ. Mi ci kɛn piɛth ro̱o̱ lan banɛ lɔ la̱t ɛ bɛ jɛ kɛn i̱ lan ka lät i̱ cɛŋ ɛn ɣöö wuni ti a la̱t kɛ ni nɛy ti ti a piith kɛn kɛ ni. Kɛ ti jiäk ti ci kɔn bi luäŋ lak wa thaak mi jiääk. Bɛ kɔn bɛ naŋ wa bäär. Kä lät kɛn kɛ dɔ̱ bikɛ li̱w kɛ ɣöö nɛy yiɛl yiɛl in te di ci tëkdiɛn ɛ bär. Bi kɛn a lɔ ba̱ny riɛk buŋ buŋ. Riɛk ti buɔ̱m buɔ̱m ni kɛn kɛ la̱t jiɛ wet. I̱ yɔn ca Bär ku nööŋ ciɛn tämɛ. Gua̱a̱n bi kɔn tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ min banɛ example in gɔaa nɛn thi̱n ba mɛ ci tuɔɔk kä Akobo. Cɛ ŋi̱i̱c jiök kɔn ji̱ Akobo yɛn a go̱r kɛ nööŋ Bär. Ji̱ Akobo pa̱nykiɛn kä Lɔw kä ro̱o̱diɛn. Ɛ kɛn ci rɔ da̱a̱k dɛɛr ɔ ku kɛn Kuëth Nya tha̱a̱ŋdiɛn bäkɛ la nɛ Kuëth Nyalɛw. Ku kɛn Kuëth support la dic mi bä. Ci Lɔw cu lo̱k ɛn ɣöö nyieny na kärɔ bi naar näk kärɔ. Mɛ ca gueny cikɛ ben tɛ ba Bär nööŋ. Ci mɛ Bär ben nɛy ti kuɔr ca nööŋ la dic. Ba nɛy ti kɔ̱kiɛn nyɔk no̱o̱ŋ official. Mi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci ŋuan. Ba commissioner cu select kɛ ɣöö nyik ti diaal la̱t kɛ Salva Kiir gua̱a̱ mi bi commissioner gat riɛk gɔɔny gat ti cɛ ŋi̱i̱. Mëë lar Ezekiel Lol Gatkuɔth ni nɛy ti kɛ nɛy ti ŋa̱t ni wut i̱ cɔal Lur Rɛy Kɔŋ ni. Ba cu nööŋ ni thɔŋ mi la jɛ la county commissioner bɛ cu ben direct kɛ degree bɛ bi nyuur kä Akobo. Dɔ̱ ba lɔaac cu lath kɔɔr bi Kuëth Nyalɛw bɛ pɛn. Gua̱a̱ mɔ bɛ yop pɛn kä cɛ Bär nööŋ kä jɛn lät ni yio̱w lät ni rɔɔd yio̱w. Bɛ kulɛ cieŋ wä ɛn bi dun ya wä bɛ yop tɛ gɛr gɛr baŋ cɛ baŋ la̱t. Kä ci duɔɔr ben jiɛn kä jɛ cɛ bɛ nööŋ ni riɛk di̱i̱t mi cɛ mun cɛ kɔak mun ɛn dee gat ɛ kulɛ te thi̱n kɛn man kɛ gat döödi. Mɛ dee dap i̱ cɛ kök Bär. Ɛn ɣöö ba Bär lɔ joc. Ba Ja̱a̱ŋ lɛ kɔn joc i̱ yɔ ya kumɛ Ja̱a̱ŋ däk ba Bär lɔ nyɔk däk kä cikɛ rɔ tet puɔl. So ciak bi däk baŋ yɛ lɔw bi yɛn cua jiöŋ kuɔth ni kɛ jiɔm bikɛ rɔ bar bikɛ na näk kɛ yɛ kä bia na näk cɛ mëëdan i̱ da̱k ɛ kööbä diɛw jɛ cikɛ na näk bä kä duŋarä. Kä nɛy ti ba näk ti ca bi jek. Kua guic bɛ mɛ bum bum. Kuëth wëë mi nööŋ ɛ Bär ɛ wa ti man ji̱ nath kɛnɛ gaat man tekɛ ni ji̱ nath tekɛ ku nath. Nyuun a kɛɛl kä ji̱ tɛr kɛ wa kä nööŋ gatdiɛn Bär ji̱ wec. Cakɛ tuk bä mi ca näkdiɛn lo̱k dee jiök wuɔc rɔɔdun wiaa kua wä ji̱ wec kɛ lɛl ŋa̱t cuar tɔ̱ kɛ jɛn gatdun jäl na tɔ̱ kɛ ji̱ mal wiaa dee käp dee naŋ buɔ̱m dee ji̱th kui̱ yɛ dee jiök wiaa thi̱n. Kɛ mɛ cia luäk raan mi nöök lät mi jiääk. Ca dee lat nuɔɔrä guic kɛ ni jɛ ci nɛ ci ram mi dunda cuɔ̱ŋ liŋ ni a guic jɛ. Cɛ kɛl yɛ ku wee duäk bɛ cu nyuur bɛ yu ka̱n tet kɛ jɔɔt ca lo̱k. Ɛn mëëdan kua jɛ mi nɔmɔ tuɔɔk bɛ yu tëë gɛr gɛr ci ni ɛ gɔɔk i̱ lar yɛ gɔɔk mi ci wee gua̱a̱th thiec jiath mi dee kɔt thi̱n kä cɛ naan nɛn. Ti go̱o̱r näkdɛ. Dun ya gɛr gɛr ba cɛ ku thuŋ thil luɔt. A jɛn a kui̱l nyuɔth ni nɛy ti mi la na lɛt yɛ lɔŋ wun nɛy ti kɛ dɔr. Ala nɛy ti ɛn diɛw jɛ köö mëëdan la lat kɛ ti mi la lat kɛ kuän la dɔl dɔ̱ ci thuɔ̱k kɛn tɛ̈c go̱o̱rɛ wä pɛn lɔcdɛ la dee ni a thuɔ̱k. La jal lar kɛ nɛy ti mëëdan kä nɛy ti te kä kumɛ ti locdiɛn jɔk ɛ loc kä kumɛ wa ca tua̱a̱c ja̱a̱ŋ kɛn pa̱ny wun pa̱ny. So wut mi a tua̱a̱c wut dɔ̱diɛn dee ni te mi dee jiɛɛk ŋi̱th kä dɔ̱bɔ nɛy ti diɛw jɛ cɛ te duɔɔr mi ka̱n mi ci jɛn tɔ̱ɔ̱c a tɔ̱ɔ̱c kɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Kä ni cɛ ca luɛŋ. Cɛn li̱r rɛt kɛ a luɛŋ yɛn wä päl i̱ ca ŋi̱th in moc duɔɔr köl raan duɔɔr lät mi guic jɛ jɛ. A guic jɛ ni a waŋdɛ guic jɛ ni diaal ɛn wä kööm la kɔn duɔɔr ben nɛn kɔn ni nanan ci dee kui̱ ram mi te ni ji̱ naw. Mi jɛn ɛ politician mi latkɛ. Kuëth Nyalɛw joc ɛ na kä kööbä. Kä wa mi ɛ commissioner ɛn bi ben gɛr ŋäcɛ jɛ ɛ bar wëë mi gɔ̱nyɛ commissioner. Gɔ̱nyɛ na gɔ̱nykɛ ni puɔ̱nydɛ pa̱nyɛ wa jɛn la na naŋ ka ambush. Kä wëë mi la̱tdɛ jɛ la wee cɛ mi̱ri ti wee kɛ duɔɔr mi gual ni nööŋ ni bɛr wi̱cɛ. So nɔmɔ la nɛ kɔn ciöt ba cɔl kɛ ni ɣöö ba cɔl Nuäär wee gak ciöt ŋa̱t cɛ bal ba kɛ moc ciöt dɔ̱diɛn mi kɛ ɣöö ciöt i̱ kɛn kɛ bɛl tin lät kɛn kɛ ti jiäk jiäk. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔk mun ku kɛn mun lɛ nööŋ ku kɛn nɛy ti ci jiɛɛn wal. Kualɛ luɔc jɔk mun ɛ kɛn bi kɛn kɛ bi la̱th mun bi kulɛ jiɛɛn bi kulɛ wä te gɛɛr bi kulɛ wä te ni. Kɛ ɣöö kuäär ɛn te jiäk kɛn kɛ cɛ wut yal Riɛk Ga̱a̱c Kɔk jiäk ɛ kuäär kɛ ɣöö lɔaa mi tekɛ ro̱l lɔaa mi da̱a̱n kɛ liw tëë ka̱n te ni. Te lɔw raar thi̱n kɛ mor. So jɛn kulɛ wä jiäk kuäärä kä South Sudan mi thilɛ na kä thilɛ mun. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kuäär jiäk ɛ the same to Kuëth Nyalɛw bä jiäk kuäär kä Akobo kä raan Akobo. Tëëkɛ na tekɛ bumä ni kɛnɛ payam ni. So mi bumä ni wä thil kɛn payam ni bi te ni bɛr thi̱n bɛ kuäär jiäk ni. Garɛ kɔn garɛ di yɛn nɛy tin kut te yɛ la thiay di̱tni. Di yɛn ku nhɔk a puc ɛn ɣöö kɔn riɛt kɛ bi kɔn kulɛ nyuur la ja̱a̱l muundan ba nɛy ti kɔ̱kiɛn nyɔk nööni muuni kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n banɛ kulɛ ben te kɔn riɛn la ja̱a̱l. Nɔmɔ di yɛn a la̱t di raan a la̱t a puc yɛ mi gɔaa. Garɛ cäŋ Kuɔth garɛ cɛ yɛ dɛn na gar. Ɛŋuän gar ci yɛn cɔr nɔnɔ mɔ kɛ kui̱ ŋɔaani a dee mi jiääk mi yɛn ɔ dee raan a lät lät i̱ jɛ ji̱n. Kuɔl guic mɛ bɛr kul nööŋ bi ŋu kul lot. Bar ɛmɛ bɛ i̱ käp. A kua nyɔk lɛr i̱ ji̱n Kuëth Nyalɛw puɔ̱nydu bar ɛmɛ bɛ i̱ käp bɛ i̱ näk. Kö cɛ tuɔɔk cɛ ŋi̱i̱c cɛ gɔny ji̱n yɛn ɛ lurɔ i̱ kɔŋ kɛ Ezekiel Lol Gatkuɔth kɛ ram mi dɔ̱diɛn mi a cɛ la̱th ni ci ciöt ruëëc tämɛ yɛn da̱ŋ ŋuan cɛ nööŋ ca i̱ guic i̱ social media kɛ li̱w ɛ lar nɛy ti tekɛ communication kɛ dec ɛn bo̱r kɛn IO. So kɛn nɛy ti la dec ja wekɛ mi ruac kɛ nɛy ti kɛ lar kɛn kɛ ji̱ kum mi nyuɔ̱th ɣöö nɔmɔ kɛn ɛ thuk kɛ jɛ ni kual lar yɛ enemy, enemy. Ci thil ram bɛ päl kä kɔn nuɔɔrä. Whether ku ilät kɛ ɛn näk ɛmɛ ciɛ muɔɔr diaal bi muɔɔr nööŋ ɛn guur bi ben ŋuɔt nhiamdɛ. Ŋuɔt näk kɛ ji̱ kɔɔriɛn. So jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö mi ci jɔɔc ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kumɛ ci riaŋ rɔ̱ŋ ca wec ca tit puɔl Akobo. Bikɛ cu nyuuth thi̱n ba Kuëth Nyalɛw ba kɛ ba yiɛn. Bi go̱o̱ny yɛ dan bi loc thi̱n bi bar nyɔk go̱o̱ny kɛ lo̱k bar ɣöö mi wee te guam mi ba nyi dɔ̱r dee wä nyɔk no̱o̱ni la commissioner kɛ Salva Kiir ca ŋa̱c in tamɛ. Jɛn mi yɔ̱ŋ kaŋ la ram mi dan ëë cɛ woc la wee nyɔk ɛ no̱o̱ni nyɔk. Mi ci raan ɛ kaŋ bä nɛmɔ lat kaŋ jɛ. Kɛ nɔnɔ bɛ guic bi gar mɔ kɔm dɔ guic thi̱n. Bɛ gar mɔ bɛ moc riɛk bɛ ja tiek Blue House. Bɛ kulɛ lɔar. Nɔmɔ bɛ tuɔɔk a nyit Kuëth Nyalɛw ba yiɛn. Cɛŋ kɛn cu ri̱ŋ ji̱ nath kɛ thilɛ mi ba bi lɛl kä i̱ bɛr kä thuŋ nööŋ. Ci yɛn lɔw a ci bi ji̱i̱dun kɛ thilɛ mi bia bi lɛl ram ci bɛr nööŋ yɛ na nööŋ kuot wayɛ cɛ nɔ yɛ bi lath ji̱ ŋa̱t kä mi ca bi luaŋ. Ku gɔɔydɛ la ŋu yɛn lɛl nööŋ bɛ ŋu bi lot. Cɛ bɛr bi lɛ ben nyɔk loc jɔk mi ka̱n nyɔk ni ko̱r dɔŋ tëër mi bi na näk. So cɛ nööŋ ko̱r da̱rä wun tam ɛn guecnidiɛn kä ɣöö i̱ a i̱ gatdan a bɛ ba ben guic ɛmɛ lɛtɛ. Jɛn ci nööŋ ko̱r da̱rä wun nɛy ti kɔn i̱ wä kä kööp diɛ jɛ cikɛ surprise lɔ̱ŋ pan. Kä ŋot surprise ɛn di̱i̱t köön te ba ka̱ŋ ɛ dic mi nööŋ ni jɛ la dun ben bɛ köö jɛn a SSPDF wen. Mɛ dee gaat bärɛ kuɔr ben kɛɛl kɛn diaal kɛ kɛn nɛy ti näk na kä Gambel ti näk na cɛŋ ɛ Makɔt. Jɛn luac ciri. So bi nɛy ti kɔ̱kiɛn ben i̱ yɔn ci kɛn ŋa̱c ci ŋuan ba ŋa̱t ni cu nööŋ ba mɛn cu nööŋ kɛn gaat kɛ dɔŋ ba cu tɛt ala bi kɛn yu lɛ la kal bä kɛ la̱tdiɛn ɛ wal. Bɛ cua ti̱i̱m di̱i̱t mi bi te ko̱r mi di̱i̱t in ka̱pdɛ nyɔk. Yɔ bi ji̱ Nuäär bi rɛc. Ba ya ka̱p kɛn thuɔ̱k ŋa̱t ba i̱ ciek ɛn ɣöö jäl i̱ thɛ mac bi kul wä rɛy a kööp wi̱i̱ kɔk la Nuäär kul te raar rɛɛk bi kul te ji̱ rɛɛk ɛn ji̱ kööp. La kɛ la kumɛ tɔ i̱ yɔn ci duɔɔr tuɔɔk mi tɔt bi kumɛ yɔt ba Nuäär ɛ guic bikɛ bia i̱ cieŋ yɛ lɔw la terrorist kä kööp raar. Gat mi nööŋ mi cɛ nɔmɔ. Ku gɔɔydɛ la ŋu? Kɛn tɛ̈ dee te ram lar i̱ köö lɔaa, köö lɔaa kä yɛr a wec. The same to Jacob Dollar. Tɛmɛ lät ɛmɛ. Ɛn cɛ nɛn pan cä gat cɔal ŋa̱t cɛ nɛn. Tëë gat mi la gɔr ɛn gɔaa bä ciöt lat kɛ nyiŋ lan ka la raar. Gat mi a kä Europe wanɛ cɔal ŋa̱t mɛn bɛɛr wi̱c lät mɛn la wi̱c dɔ̱ma lɛ la wi̱c cɔr mɛn i̱ baba Jɔ̱ɔ̱n. Cɔal Duŋdi̱t Nyibuɔl. Duŋdi̱t Nyibuɔl cɛ ŋi̱i̱c dan i̱ mi thiec gat luaak jɛ jɛn guay ŋa̱c jɛ jɛn tëëk ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ thiac di̱t. Ɛ bar mɛ tëë ji̱ dan. Ga̱r in kɔn kɛ symbol, ga̱r kɛ jɛ kɛ force, kä ta̱a̱n jɛ kɛ jɛ, cɛ jek ni ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Bɛ lat yɛn nɔmɔ gɔaa yɛn gaa jiök bia ti̱i̱t gɔaa. Cɛ ŋi̱i̱c cɛ cɛ cu kɔn ruac cɛ wee, i̱ la riet ɛ lo̱o̱k ɛ jɛ mëë ruac gat luaak bum ni kɛ ruac tëë nhiam, mëë bi ko̱r kul tuɔɔk. Cɛ wee kual ɛ ŋa̱c i̱ di̱k ɛ bɛr la na näk a buɔl. Cua bɛ raar kɛ video. Cɛ lar ni wä dee kulɛ kɛn ca ŋäc di̱k ɛ bɛr la na. Kä bɛr pa̱nykiɛn kä näk na ka buɔl ŋa̱c jɛ nɛ diaal jiäk ni pa̱nykiɛn bä. Kɛ ɣöö thil nuäär mi dee nuäär bɛ näk ji̱ bɛth. Nɔmɔ cua lat cua ŋa̱c jɛ ni wee tëë riɛk ɛ jɛn guayɛ dan ɛ cua ben kɛ video ni cop rɛw kiɛ diɔ̱k ti cua lat kɛ kui̱di. Ti la duɔɔr lat ɛ bɛ respond kä live. The same to ɛn ɛ wal ɛ bɛ nyɔk respond. Jɛ la gɔ̱rɛ la duɔ̱ɔ̱r gɔ̱rɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r gɔ̱rɛ i̱ fake name Nasir i̱ ŋo̱o̱ miɛl. Pan cɛ letter cɛ jek cɛ gɔ̱a̱r ɛn ɣöö la yɛn mi go̱o̱r yɛn ɣöö banɛ mal na luny nɛy tɔ luny ji̱ muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Mi go̱o̱r yɛn mal. So jɛn ŋäcɛ mɛ latkɛ bɛɛr kɛ liw. Kä cɔl yɛn ɛn ta̱mɛ yɛn nɛy te thi̱n ɔ ti la nuɔɔr kɛ tɔ̱ i̱ ɛ nuɔɔr. Ci ɛ nuɔɔr ɛn gat ɛ da̱a̱n ɛ bar. Te ni gaar wi̱i̱dɛ baaŋ ba lɔcdɛ lɔc bɛr tin diaal lat ɛn diaal ti communication kɛ bɛr kä kuɔ support kä social media. Inɔ. So kɔn cuanɛ ram mi jiääk mi lät mi jiääk cuanɛ jaak ga̱a̱cnɛ bɛ te jiɛ danɛ wanɔ. Mɛ ŋɔ̱a̱ bɛ na bɛnɛ bɛ a du nööŋ jiɛ nath. Bɛ rɔ kulɛ bɛ ri̱t i̱ a du bɛnɛ na kɛ. So lamnɛ a wuɔcnɛ kɔ kudan. Ɛn te garɛ mɛ kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ba lɛɛlɛ kɛ ɣöö Western world. A ku ja̱l kɛ ja̱lɛ. Mi tëëkɛ video mi ca lɛɛlɛ kä ta̱a̱n guicɛ. A kua comment ɛ nɛɛkɛ tin bɛr. Ɛ nuäär ci comment thi̱n ɛ nyiŋ ku lat kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ca bar ɛ cäŋ ɛ secret raan ci lɛr secret. Whether kua̱r ami ŋa̱t ɛ cäŋ ji̱n däman kä ŋi̱i̱c jɛ ji̱n nuäär kɛ ɣöö ci jɛɛny ci ca lɛ gat ɛ guur kɛ ɣöö wa ca gua̱n gar kɛ ni puɔ̱ny gua̱n ɛ ci ma jɛn. So ɛn ta̱mɛ ci rɔ rit kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath bä. Thia̱kɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö mal rɔ riɛt kä mi jiääk mi bi tuɔɔk ala bɛr ti. Ci ɣöö bikɛ ro̱o̱ lan bi kɛn ɛ ka̱n. Ɛ kac a nɛy rial la kä kööp ɛ te thim bi kɛn bäŋ. Ɛ riɛk kɛn nɛmɛ ɛ sijin. Cieŋ kɛl ɛ jiɛɛndiɛn ɛ kuul ɛ bä raar ɛ kööp nyɔk kärɔ bar lo̱c ɛ Ethiopia. Bɛ buɔ̱m kɛ buɔ̱m jiɛ. Bikɛ dee coth bi raan dee go̱r ɛ wuth rɔ ŋa̱t ɛ kɛ piny muɔ̱ɔ̱n. Kööp kum Salva Kiir ɛmɛ bɛ thuɔ̱k. Mɛn dɔ̱diɛn mi wä lɔ wä ŋa̱c i̱ gual naŋ ni kööp ɛ puc bi gaat muɔr diaal ɛ gaat kööp bikɛ rɔ woc kä dee kɛn diaal bikɛ bä raar bikɛ a dee jɛ bo̱r ba görec. Ci kɛn bi jal an ci kɛn teni ɛ puɔl bikɛ teni wanɛ mɛ bɛ ŋa̱a̱m bɛ te bikɛ gɛy. Ji̱ puɔl kiɛn. Inɔ duni ɣöö mɛn ba lat thin ɛn ɣöö ba nɛy rɔ kulɛ woc naŋ inɛ ri jɛ jɛn ku kɔn lo̱k kɛ jɛ mɔ. The same to Nasir ci ji̱n Duŋdi̱t Nyibuɔl kuɛ ɣɛt. Bɛr bɛ ɣä Nasir. I̱ bi ben te thi̱n ɛ mundiɛn i̱ cɔal ŋo̱o̱ miɛl ɛ kac. Ɛ kac mi di̱i̱t. Bɛr ci kɛn dee ben rɛy nuɔ̱ɔ̱r mi daan bikɛ ben te kä go̱l go̱l i̱ loc kɛ muɔ̱nkiɛn thi̱n bikɛ nyuuth thi̱n. Dee ŋɔ̱a̱ŋ bɛ te bi gɛy ni pa̱nykiɛn kärɔ. Cäŋ thim i̱ an lar kɛ dee kɛn ŋa̱c i̱ bɛ jiɛɛk ni. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r thil gua̱a̱ bia naŋ thi̱n. Bia naŋ nhial. Bikɛ te ni muun ɛmɔ. Mi ci ram ci nhɔk ni ɛ bɛ te kɛɛl kɛ nuɔɔrä a lat ji̱ gɔaa Duŋdi̱t Nyibuɔl. Mi ci ram ci nhɔk ni ɛ bɛ te kɛɛl kɛ nuɔɔrä i̱ bɛ tekɛ gua̱a̱r ɛ rɔ ci mɛ bar a ta̱a̱ rɔ adɛ mɔ ja̱ŋ a ta̱a̱ rɔ. Ɛ kac bɛ dhil te gua̱a̱r nan kɛ nuɔɔrä. Cu ɣöö lo̱k kɛ nuɔɔrä ŋuundiɛn cɛ bi luäk. So nɔmɔ dee lat i̱ mɛn dɔ̱diɛn ɛ lat nuɔɔrä wee ɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn kä gat rial i̱ pi̱i̱ ji̱ Macar mɛ. Kä cä nɛn bä kä Lurwɛy Kɔŋ mëëdan. Cua bɛ nɛn wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ ta̱a̱ kä Riɛk Dɔŋ. La raan ɛ wiɛɛn ɛ mɛ rol kɛ gual rol i̱ yio̱w. Kɛ ɣöö example di̱t ɛ wä ben jɔɔc pi̱i̱ ji̱ Macar. Pi̱i̱ ji̱ Macar wa ya pen tuar kɛ ya panan mɔ yio̱w gua ŋuɛn mi̱ny tui̱l. Cɛ wiɛɛk ɛ wiɛɛk di̱t ɛ wäŋ ɛ tiɛth ɛ cuɛt. Pi̱i̱ ji̱ gula half normal kä yɛn panan. So mɛn dɔ̱diɛn bä la̱r yɛn panan jɛn ɛ. Tha̱a̱ŋdun cikɛ bath wuni. La tha̱a̱ŋ panan ti a guic yɛn cikɛ bath. Tëëkɛ nɛy ti la raan di̱t ɛ kɛt Bi di̱t i̱ ci kɛt mëëdan bi pa̱r wec. Kɛ ɣöö di mɛn gɔaa kä pɛnɛn ɛn ɣöö ci wä bath di̱t i̱ ci kɛt bi ti̱t. Mëëdan tëë gat rial i̱ thi̱i̱dat ma bil col kɛnɛ i̱ kɔn Gaa-jaak. Cɛ Salva Kiir kɛt diet kɛ diaal can kɛ nɛn diet jiɛk cɛ Kiir kɛt cɛ Kiir yar. Mëë cɛ ben diet kɛ nɛ mëë ti nɛ kɛm kä la liŋ ni kɛ tɔ. Diet kueth Kiir kɛ. Tɛ cia kɛk dä mi liŋ. Mëë cɛ jɔɔc diet ëë kɔn ëë kɛt cɛ gul kɛn ëë baŋ kɛn kä ben implement cɛ ben jiɛɛn nyɔk ɛ loc ni kɛn Kiir ëë kuɔl ɛ kɛt. Ca dhɔl cɛ thil luɔt. The same to ji̱n fanan nuɔɔrä. Mi la jiɛn cɛ mëë ci wä kɛt ku ŋɔak kɛt i̱ gɔ̱k rial i̱ mi gɔaa lat, gɔ̱k rial i̱ mi gɔaa lat. So kɛl ɛmɛ cɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ ji̱ bɛ tiɛw rɛy te gua̱a̱m ŋuɛn mi tuil ci mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ mi cɛ lɔc tɛɛth wee. Kɛ ca pi̱i̱ ji̱ Macar jiök wer kä gɔ̱k rial wä tuar thi̱n. Ci bi tuar ɛn gua̱a̱ ba gaat bɛ tiɛw rɛl a bɛ tiɛw puɔ̱ny kɛn bi tuar ɛ gua̱a̱ ŋuɛn mi tuil. Kɛ ji̱n nyiŋ ku diaal puɔ̱ny ni ja̱a̱ŋ ji̱n ja̱a̱ŋ ku wä wer puɔ̱ny ni ja̱a̱ŋ kun thɔk. Ca ŋa̱t ga̱a̱ raar ɛ panani cɛ thil luɔt. Ja thi̱n ɛn gua̱a̱ cɛ nɛn ja lɛl di̱i̱ni lɛl jɛ ŋuɛn mi tuil ɛn ba kulɛ moc yɔw. Mi nyuɔth ni ram mɔnɛ half normal. Ala panan cɛ raan dee puany ikɛ ti yɔw. Mi puɔ̱ny raan ki ku raan a fɔr ciet ko tëëk yio̱w dun liɛm ji̱n bɛgɛr ji̱n li̱i̱m. So mi ji̱n artist thuɔ̱k la raan puɔ̱ny kɛ ta̱a̱n te jɛ cäŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä jɔɔcɛ cɛ mi gɔaa lat bi puany kɛ mi gɔaa cɛ lat. Mi ram te duɔ̱ɔ̱r bä kä cɛ mi gɔaa lat bi puany ni mi gɔaa cɛ lat bɛ kulo moc muc ko ci mi gɔaa an cɛ lɛl ci bi puany la ku concern jɛ diit i̱ lɛl kɛ la yio̱w la bi ŋak kɛ nɛɛn mi te yio̱w. Bi ciötdɛ wä nööŋ bi moc kɛ diit mi lɛl jɛ ba i̱ dhɔl bɛ jɔɔc ji̱n abnormal ji̱n mi̱i̱th kua̱n go̱o̱n kuan. Thilɛ thuɔ̱k mi läti. The same ti yɛn fanani tin kɛ diit i̱ ci Nasir gɔaa kɛt yɛn diit kɛ ŋa̱t i̱ ku yɛn a lɔ mɔt i̱ bet bi na ku luny kä Nasir i̱ ci ŋa̱t i̱ lɛl cäŋ ba na näk ɔ. Ba i̱ dɔl lɔŋ i̱ ŋa̱t i̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱r te guic duɔ̱ɔ̱r i̱ tëë mi te thi̱n mi ci dee bi lɛɛk i̱ lar lɛɛk i̱ wun i̱ luɔk jɔk diit luɔk ɔ. Kön ɛmɛ jɔɔc ɛ tɛny ɛn ɣöö riɛk ɛ thi̱n. Kä bi rɔ raar ɔ ya tɛny raar bi diit ben kɛt i̱ tëë wal i̱ cikɛ kɛt i̱ tëë kɛn ɛ bi̱i̱c ɛn ɛ guic i̱. Mi ku bi̱i̱c in la wä pëël la riɛk ca i̱ bi guic la ji̱n bi̱i̱c in läth. So liɛp nɛ mɛth. Di̱i̱tkun bia bi raar ɛ cäŋ cia wä ŋa̱c i̱ ci Nasir cia ci mi wä kɔn wä ŋa̱c i̱ ca duel wal ku la̱t kɛnɛ duel gɔ̱rä mi university tin te kä Malakal ca ku ɣöö civil service. Ca duel gɔ̱rä lat mi di̱i̱t. Primary ni rɔ ya̱a̱ dee lat kɛ ɣöö thil region mi dee thil primary bɛ te primary ri ŋuan ti ba yiath ti ŋuan. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱n bi kɔn diaal ɣöö thi̱n bi jiɛɛn kä Gaa-jaak ni kä Loŋ Cuɛ ŋa̱t bi na bi te thi̱n kɛ ɣöö jɛ la rɛk bi na bi lɛt thi̱n kɛ ciëëk kɛ dhɔr bi lat ɛ yɛ gɔaa bä kɛ ɣöö lat kɛ ni rɔl nuɔɔrä mɛ ram tekɛ mɛr kɛmɛ gɔaa bɛ ɣöö lɛt thi̱n. Kä Nasir. But canɛ kɔn guic gɔaa ni ɣöö mɛ lät dɔɔlɔr ɛmɔ kɛ ɣöö ɛn guiɛ jɛ kɛ. Thilɛ ŋa̱t mi lɛɛlɛ bɛ bi la̱t ni mi cɔal i̱ cɛrɛk kɛ thok jalap ni la bɛ bi dɛp ni na. Lɛ dhin duɔ̱ɔ̱r bɛ na bi dɛp kɛ ji̱. Cua ni bɛ raar yɛn fanan ni liɛpɛ mɛ kɛ ɣöö raan ci bɛ raar bi diit ben kɛt kɛ ruun. I̱ ci ca mi gɔaa la̱t lɛl kɛ wee la̱t rɛ kɛ ruun ba na näk bi na riŋ raar rɛɛk nyɔk bɛ jɔɔc thim i̱ la̱t. Kä fanan ram mi la guic kɛ la tëë kɛ IQ. So mi dee panan nuɔ̱ɔ̱r lɛ la dɔ̱rɔ bikɛ thɔl ɣöö guic kɛn mi jiääk la̱t kɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö wa mun kɔk ci ja̱a̱ŋ kɔn kuɔth i̱ dot diaal a dɔr wi̱i̱ a nööŋ i̱ bi naŋ mundu kä nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ bɛr nööŋ bia naŋ mundun kä nuɔ̱ɔ̱rä mi ya mac i̱ ji̱ käny kɛ lɔw. Inɔ kä nööŋ i̱ jäpɛ ɣɔɔkun i̱ la pɛckɛ ɛn tɛmɛ ɛn bi̱i̱th mi bä i̱ moc dey la ba wiaa ci mëë la jäp a kɛ bɛ dey kɛ run tëë ci wä. Mɛni in tɛɛ jɛ lät jäp jäm. Ji̱ tɛɛ raan diaal a ram wiaa jiökɛ luäkä ja̱ŋ duɔ̱ɔ̱rä. Kä wä yɛn mi kät yɛn ɛ diit tëë mi gɔaa lät yɛn. Wuni lueek rɔ. Lueek rɔ. Panan tin cä guic in tämɛ tin guur nyiŋkiɛn cikɛ kuɛ ɛlɔ̱ŋ. Especial kä kɔn ji̱ käc nɛy ti kua̱ŋ ŋɛth in tämɛ ca jɛn ka̱ŋ jɛy jɛy kɛnɛ nya juɔk. Kä ram in dɔ̱diɛn dɔɔk kuac ɛmɔ kä panan tëë wal. Kä cikɛ kuɛ ri̱w nath kɛn diaal cɛ thia̱y kɛ liw lat kɛn ti jiäk kä social media ci ti sɛn mɛk. Ci kɛn diit ëë gɔw tëë ku kɛn nuäär la puany kɛ kap kɛn nuäär nhial köökɛ nɛɛkiɛn ci kɛn kɛ pa̱r wi̱ic. Kɛn kɛ päl i̱ tëë bi ji̱n politics lät kɛn ti they are blind in politics ci kɛn mɛn guic guic kɛ ci kɛn guic. Tha̱a̱ŋ nath kɛn dɔ̱ politics i̱ ɣöö i̱ rɔɔd cuk kɛ thui̱ni ci kɛn i̱ ji̱n ciek i̱ rɔ moc kɛ make up ci rɔ rialikä. Kɛn ɣöö ŋi̱c i̱ language ci ji̱n. Politics tëë thi̱n wal kɛn duel gɔ̱r ni ben tiɛɛt jɛ gɔaa ni kä göök tëë kɔn kɛn ji̱ wal tëë la wi̱i̱ köör ro̱o̱ lan mëëdan i̱ kɛn kuäärä di̱i̱r mɔni ben thi̱n. Nɛy tëë la rul ram mi diɛl bɛ rɔɔd i̱ moc wal kɛ ram mi göök. Kɛ la kua̱r wec tin la ŋɔak wi̱i̱ a lat kɛ nhiamdiɛn. Ɛ jɛn politic bä köö la tëë ni kɛ nɛy ti thɛr göök go̱o̱r kɛn ɣöö dee raan ku kɛ kuäär jek. Dee raan göök jek daa kuäär. Inɔ kä la ŋa̱c kɛ wa̱a̱ ran ɣöö ram mɔ go̱o̱r ɣöö bɛ duɔl lat. Kɛ jɛ lät ŋak kä nɛmɛ ci raan lony kual ba ŋa̱c wa̱a̱ndu yɛn kuri̱c jɛn politic inɔ. So yɛn nɛy ti ci wɛ̱ŋkun cɔr ti cia mɛn jiääk in la̱t kɛ ja̱ŋ cia guic. So cikɛ yɛn politician. Kä ci yɛn bia panan ti gɔw bä kä panan ti ka IQ ti mi leny ram in dɔ̱diɛn in ci ma panan kä pɛl. Kä mɛ do̱p riɛt ɔ bɛ kɛ moc maan bikɛ gɔw ba liŋ bi liɛŋdiɛn gɔaa jɛn ɣöö ti ŋiɛth. Mi bi ŋiɛthdun ɣöö ba ŋiɛth kuan kɛ ɣöö bi ŋiɛthdun mi ca ben cɔr mi kuackɛ. So bakɛ yɛ dhɔl. Duundɛ ɣöö mɛn dee luäk yɛ ɣöö yɛn palɛ rɔɔdun piny. Kuan guic ɛ gɔaa kɛ mi la̱t kɛ Nasir bia diit kulɛ ka̱m raar bia kulɛ kɛt. Kɛ ɣöö cu rɔ bi nyɛɛk kɛ diit kä bi mi jiääk ben cɛ mɛ bi mi jiääk ben ɛ pucɛ. Jɛn cikɛ thuŋ tuɔɔk ŋa̱t gɔ̱rä ni warɛgani wëë mi käpɛ ni na nööŋ nyiŋ humanitarian ni ya naŋ lɛl ni mɛnɛ la ba yɛ moc riɛk mi jiääk. Ci ko̱r ku thuŋ ben. Kɛ ɣöö kuäär mi gɔ̱r warɛga ɛ warɛga yɛ pan. Warɛga bɛc bɛc mɔ. So jɔc ɛ ko̱r ku thuŋ ben kä jɛn ɛ cɔɔl na luɔny wi̱c ba wec ba rial kä. Bi na rɔ bar tɛ nɛy ri ŋɔak ka̱n dɔ̱c ɛ kɛn kɛ yuth bikɛ loc jɔk bi na loc dɔɔr nyɔk. Ja ca ŋu la̱t. Kɛn ti kua gɛt gua̱a̱k köör ti cam kɛ gua̱a̱k köör ti yar kɛ gua̱a̱k köör la ka la̱t kɛ. Kä mɔ ca ku näk nɛ mɛn gaat bi kɛn kɛ col kɛn deny ti gaat näk kɛn mɛn. Ca wä bi col ɛn ba lan jɛ ci ka nyin köör jɛ thuɔ̱k ba ku lan mal mi niw. Kä cɛ lät in luɔcɛ kɔak tëë kɔn jɛn dööp kä ɣöö bɛ nɛy ti naaw ku la kap kɛ jɛ. Kä bëë kä ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ bä kɛ la ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk mëëdan ca ɣɔ̱kiɛn pɛcɛ cië lɛŋ. La kɛn wee bi ɣɔk bɛ naŋ gua̱a̱ bɛɛr mɛ kɛ li bi pɛ ba bi nyɔk ni ɣɛ juc. Cɛ kɛ däk. Ca cap lɛ nööŋ can kɛ kaŋ i̱ la kua kuc yɛn kɔn lɛ ja̱a̱ kaŋ kɛ yɛn nɛy tin ku panan ni kɛ nɛy diaal ku nɛy tɔ support ku yɛn kɔn lɛ ja̱a̱ kaŋ i̱ dho̱l tiɛni. Ba na kul nööŋ ba na kaŋ i̱ lɛl kɛ nɛmɛni ba na kul bɛ näk kɛ jɔk nɔmɔ kä. Ɛ nɛy ti ci ko̱r luaŋ ti ci ko̱r kɛ dhal. Bikɛ kulɛ ben kɛ ca̱p ti kɔ̱kiɛn cɛ tɛɛ jɛ kɔk wee nööŋ ni ŋɔɔk kɛ ca̱p. Bikɛ nɛɛkiɛn i̱ kɔn i̱ a näk mëë kɛn bäkɛ bikɛ ci lɛŋ mak bi kɛn ben col. Ba bi col köö ba na kap ba raan duec kɛ duec mi di̱i̱t ba i̱ duec ba i̱ mi ca lo̱k nak na köö dɔ̱k bi nɛy ti kɔ̱kiɛn yieen ba ram kɛl luath kɛ mɛth i̱ dueer ba bi näk kɛ duec kɛ wäär ɛ ja̱a̱ŋ ba duec lɔcdɛ ba loc. Yɔ bɛ wä te run tɔt bɛ wä moc TV bɛ wä li̱w. Ɛ näk bɔ nɔmɔ. Ba liŋ nɛ i̱ ŋak a ci ŋak li̱w ɛ juey ca duec yɛ dan ca bä consider. Kä cɛ liŋ bä guandan Isaac Gatkui̱ Ruac ɛn ɣöö cɛ cop ni ɣöö kuiɛt kɛ na. Mi kuiɛt ŋuäni näk. Kömi a ram kɛl näk dee tha̱a̱ŋ na rɔ bar dee kɛn ŋa̱c näk kɛ na cu ram ca kui̱t ɛn bi na lɛ jal. Ku gɔɔyri la ŋu cɛ bel bɛ la na ca kui̱t kɛ bɛ guiy ba kui̱th kɛ kɔn nuɔrɛ po̱c kɔn ci raan a lar cɛn dap la jiɛk. Bɛ te yiëë nath wanɛ cɛ bi lar ca kui̱t bikɛ biɛt bi na kui̱ ya lat kɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ ba nɛ diaal kui̱t bɛ thil ram daap gaat bi population bɛ jiɛk. Bɛ rɔ reduce. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi lat kɛ gaat i̱ ja̱a̱k. Ji̱n panan kura jiɛc ji̱ ram mi te a i̱ kiöm panan pɛl bi rɔ jiɛc puɔ̱ny duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi lat kɛ ram mi kɛ mi ku support ram mi te ja̱a̱n go̱o̱ jɛn ja̱ŋ kɛ kɛn nɛy tin ku jiɛk ŋuɛ̈ni ja̱a̱ŋ kɛ. Kɛn nɛy kɔn te kui̱c mi. So ji̱n bi lany musician. Thil i̱ IQ. So yɛn gaat wuni lueŋni rɔ ti lat ti nɛy ti jiɛk kɛ lɔŋ result kiɛn bikɛ jiɛk. Dee wä kä set agenda, set agenda a confusion in ci tuɔɔk nuɔɔrä. Ala nuɔɔrä kua confuse through many different way kɛ dup ti ŋuan. Kiɛ kua bath kɛ dup ti ŋuan. Ala kɔn ci kɔn rɔ da̱a̱k kä ti ŋuan ti kɛ nuɔɔr wewni. Inɔnɔ. Kɛ nuɔɔr tin maar kɛ nuɔɔr wewni. Tin la watkiɛn. Kɛ nɛy tin te guam tin go̱o̱r kuäärɛ. Alɔŋ tin di̱i̱t lɔc ran ko̱ dee kuäär jek dee cu tɛth kɛ duel mi di̱i̱t dee nɛmɛ lɛl tin ci kuäär lɛl la jɛl a lat. So nɛy da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱. Kɛ nɛy bi kɔn yar bi tëkdan kɛɛliw bɛ jiääk rɛy ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Ala nuɔ̱ɔ̱r weu. Piör nuɔ̱ɔ̱r weu tin cuali nuɔ̱ɔ̱r weu tin thɔn a liɛŋ ni pa̱ny kä cuali gak col. So nɛy tɔ̱ ci kɛn go̱o̱r kuäär. Ci kɛn go̱o̱r kuäär ko̱ duŋ go̱o̱r kɛn kuäär dee kɛ yo̱ te kɛɛl ɛ gat Macar ko̱ dee kɛn ŋa̱c run bi raan ɛ kuäär, kuäär mɛ jiäk ɔ ji̱n governor bi lɛ la ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi kɛn lan duer ca i̱ woc thi̱n inyun i̱ woc ji̱ ko̱ ji̱n ba la kua i̱ yom ɛ let baaŋ thim i̱ lan. Bi cu lɛt thi̱n bi yo̱ te kuäär ɔ lu ci kɛn go̱o̱r kuäär Nuäär wewni kɛ nɛy ti go̱o̱r yɔw. Amɛ ku kɛn wä minister mɔ ci ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bi raan wiaa manager bi nyuur ɣöö bi yɔw tin ca kulɛ ka̱m i̱ bikɛ wä kual bikɛ lɛl duun. Ɛ jɛn kuɔlɛ jɔɔc ɔ lak ɣä kä i̱ ben duɔ̱ɔ̱r mi cak a position mi te yɔw ɛn a jiɔn raan i̱ wer ten i̱ la kuɛ toilet ni ba ya mɔ i̱ yio̱o̱k cäŋ du dee nyuur. Dee title mɔ nhɔk. So kɛn go̱o̱r kɛn i̱ yɔw ci kɛn go̱o̱r title kɛn i̱ story. Go̱o̱r kɛn i̱ yɔw so tɔ̱ kɛn Nuäär wewni. Inɔ ɛn tɛmɛ kua la nööŋ ji̱ dan la ka nööŋ la ɣöö ba raan jiö bi na näk dun ɣöö bi kulɛ jal la minister mɛn ɛ koci dee jal thɛ title. Bɛ kulɛ ben ji̱ nath kɛ jɛn minister nɔm bɛ na mɛn kaŋ ti nɛ mɛn bɛ dup tin ba nɛk na bɛ kulɛ bɛ rial bɛ yiöök wä jɛk. Nɛy tɔ̱ lueek kɔr kä ɣöö wun wä wuɔ̱ny rɔ kɔran kɔr in kɛ i̱ kɔn confuse. So kä nɛy tɔ̱ bikɛ te wat ji̱ nath watkiɛn tɔ̱ kɛn kua̱r riɛk in di̱i̱t kɛ ɣöö bi wat watdɛ bɛ lɛr jɛ kä jɛ. Watdɛ bɛ ɣöör köö ti nɛy riɛm kɔ raan, raan ca lat jɔ̱ɔ̱r kiɛ a ca lat lɛl ŋa̱t bɛ na move. Nɔmɔ watdɛ mɔ dɔ̱ ci lɔcdɛ cɛ tekä ɣöö da̱a̱ ja̱ŋ. Duundɛ ɣöö kɛ kui̱ maar kä riɛm ɛ ci kɔn pälɛ kɔn nuɔɔrä. So bɛ jɔɔc bɛ confuse bɛ guiy ram mɔ watdɛ ɣän cɛ dee lanɛ mi dee jiɛ dee lanɛ mi gɔaa. Bɛ confuse kɛ jɛn maar riɛm mɔ kä kɛn watdɛ bɛ te thi̱n in gua̱a̱ mɔ la cɛ ku thuŋ ram mi ku ja̱ŋ support ɛ kui̱cɛ ɛ kui̱cɛ ɛ confusion kɛl nɔmɔ. Ɛ confusion in dɔ̱ŋ. Kɛ nɛy ti go̱o̱r kuäärä. Nɛy ti go̱o̱r kuääri. Bi raan jiɛɛn bi ɣɔn ko mi ci jɔɔc cɛn kuäär bi jɛ kä nɛy ti dɔɔri. So dɔ̱r dee kuäär jɛ kä nɛy ti rɛy mi dee cap lɔ go̱r mi dee South Sudan dee wä cuɔ̱ŋ jɛ. Mi dee ko̱r mɛ wä ka̱p cuɔ̱ŋ jɛ. Kui̱ jɛ la mɛn gɛy na jaani rɛy mɔ kä Jiɛŋ Council kɛ Salva Kiir Mayardit yɛn wi̱i̱ kɛ ca̱p tëëdi mi ka̱n kɔn jo̱o̱c ni kɛ ko̱r bikɛ rɔ bar kä parliament thilɛ duɔ̱ɔ̱m ba ŋuɔ̱t ba tin la̱t kɛ Salva Kiir ba gɛr kɛ mɛ dɔ̱ŋ. Ɛ kɛn ɛ tɔ̱ ci confuse raan a ɣɔn nɔ köö nɔnɔ a wa rɔ wa cak ji̱ ja̱a̱n a wa la Nuɔr wɛw. I̱ yɔ bä kulo riɛl rɛc mi. Kä ja̱a̱ŋ guam mi kɛ rial kä bä mi bä Nuɔr a bä kɔn a moc kɛ caap ba bi i̱ yɔ mi kɔn min guic ni wä ci raan dan tëë cam go̱r ɔ lät ba mal woc immediately kɛn ni tëë ciök ti cɛ yiath piny. Ci ja̱a̱ŋ rial kä ni wän kɛn nyiŋ kiɛn kɛn kä ci kɛn kɛ guir. Bi ben ba i̱ nhɔk ba i̱ welcome. Yɔn ci ku bɛ rɛc ci bɛ rɛc ba i̱ ku jiök ku ruac kä social media. Ruac. Ɛn mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci ruac kä guic jɛ ruac thilɛ mi yɛr a bä run mi rɔw ri̱t ci na wä jiök lat ni cam mëëdan dee ŋot dee wä päl kä ba i̱ jiök ku jiɛɛn la puɔ̱nydu wer kä operation wä näk na. Bi na wä näk. Cɛ thuɔ̱k. Ci cop kä level tɛɛr a confusion kɛl nɔm ci cop kä level tɛɛr. I̱ yɔ ku wee wi̱i̱dun mɛn di lat lat guɔ. Ba i̱ joc. Ba i̱ cu joc kä position in nhiam i̱ jek ni wal. Mi ji̱n ku cap do lat cap in di Salva kulo wɛl kɛ ko di Nuɔrɛ wä luak. Ba i̱ cu joc kä position lɛl ci ku thuŋ pɛn confusion. Yɔn ca i̱ joc ku wä luny ji̱ nath gu. Lat jɛ ŋak jɛ nööŋ ko̱r i̱ nak ɛ ŋak ɛ ŋak ɛ ŋak mi nyoth wä nak ɛ jɛn. Ci na wä thuŋ nak jiɛ wecdun. Dök. Confusion kɛl nɔ mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Inɔnɔ. Confusion in dɔ̱diɛn. Ɛ ŋa̱t dee. Kɛ nɛy ti kɔn in te tin bit. Tin ci ruac. Ala nɛy tin bit. Bit kɛ wi̱ni kä Salva Kiir Mayardit nɛy tin bit kä Nuɔr wɛw bit kɛ. La ci kɛ ruac silently. But kɛn thop influence tin wa näk naatɔ. Kɛ piny. Bi raan kulɛ biɛt kɛ lo̱k ɣöö ba jɔw rɔ liŋ kä social media ki ba mɛn lätdɛ ba ŋa̱c. Kä näk ɛ naak ɛ piny. I̱ kööc ruun mi ci rɔɔdɛ wä jiɛc dɔ̱ dee na wä confuse ca dee wä ŋa̱c jɛ jɛ näk na. Ciɛn tɛɛ tëë nɛy rian ciötkiɛn päl te kä social media ti ca kɛk. Ci wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ wut i̱ kun a la näk näk in di̱i̱t ɛ näk nuɔɔr ilɔ̱ŋ. Gatruth may cɛn kɛk da̱a̱ liɛŋ ɛn ta̱m kuɔrɔkni ta̱ny ni jɔkdɛ ɛn. Kä jɛ näk in di̱i̱t in kun a thuk ɛ näk kɛ ɣöö jɛ ni näk na kɛ 2013 la chief of staff. Cua ben jiɛc ni ɛ puɔ̱ny ja̱ŋ i̱ ja̱ŋ jiö jiɛ rɔɔd i̱ ja̱ŋ rui ja̱ŋ mëë kua lat an ɔ gɔr kä jɛ. Ja̱ŋ ɔ pal ni ciöt rui. Cu rɔ jiɛc kä parliament cu ja̱ŋ wee ma Gatruth may lat ya ci lat ni. Cɛ wee lat di̱i̱t cɛ wee an ɛ cäŋ ɛn captain. Cɛ ɛn dee lät rɛy ja̱a̱ŋ. Dee guɔr ja puɔ̱t piny cäŋ. Duŋni ɣöö ji̱n wut ɛlɔ̱ŋ. Ku lo̱c nyuuri jɛ ɛn la̱t ji̱. Kä ka̱n kɛ la̱t kɛ kɛ cäŋ. Cɛ na näk kä cua humiliation, embarrassment ɛmɔ cua la̱t publicly kä parliament kɛ jɛ. Ja thi̱n te nyuur la jɛ la kuäär community kä Nuäär mɔ. Nak Nuäär ni kä Jubɛ ni kut ɛ biɛt ɛ biɛt. Kä gaŋ na ɛ kuäär community kä. Kun a la gaŋ ji̱ Jubɛ a ta̱a̱ ɛ kä mɛn kuäär nyuɔrɛ ba ri kun la̱t. Jiɔ ba raan nak bɛ wee ɛ ka̱n ŋa̱c bɛ wee lɛl rɔŋ bɛ wee cɛ la̱t. Ba päl ruac. Kä dual na ruac. Ci na la wäth kä jɛ lɔŋ bä dɔ̱ di wä te riɛk mi di rɔ jɛ bi kual rɔɔd mi duɔl lɔ kɛ a wat näk bi kac raar. Näk ɛ na kɛ mut mi döth mi thil taŋ. Ca kɛk di a kɛk ɛn tɛ ɛn a nɛn kä social media lat jɛ. Bit ɛ la mi jɛn jiɛ rɔ bɔ la kuäär ɛn tɛ dee na wee ɣöö liŋ ni gari ba lɛ la kuäär. La kɔn te kɔn di. Raan mi jiɛk lat. So mi thilɛ gua̱c jiɛk jɛ ba päl kɛ ɣöö tëëkɛ buɔ̱m kɛn gua̱a̱m duun ɣöö cɛ bi ruec wi̱i̱ nath. Run ɣöö te mi dia useful mi dee ben jiɛk kɛ ɣöö te naath thi̱n ba ɣɔ̱ŋ kal piny bɛ bɛc jɛ kulɛ jiɛk. Kɛ ɣöö ci raan dee lät kä ram mi ci näk mi ci lo̱k mëëdan mi ji̱ ram pɛlɛ puc ɛ pɛlɛ. Ci gua̱n tɛɛr mi ci kɔn lat jiɛk ci dee bɛ lɛl kɛ ɣöö cɛ kulɛ te ŋa̱t i̱ bɛ i̱ pɛlɛ bɛ lät luakä kɛ nɛmɛ kɛ ɣöö cɛ kulɛ te riɛk ci dee nhɔk lät jiɛk. But lät raan kä mi gua̱n tɛɛr ni kɛ ɣöö ji̱n dɔaar. Kɛ jɛn ku Nuäär ti ŋuan ku la foolish kɛ jɛ. Bi raan mi jiɛk lat a wal irun bia cuɔ̱ŋ nhiam la wän jɛn a ɣöö cɛ luaŋ i̱ tim i̱ gɔaa lat i̱ ci wi̱cdɛ. Kä kɛn mëëdan kɛn ɛ päl. Ci mëë lat yɛn ɣöö thilɛ orange mi dee dieth kɛ dee apple kɛ, kä thilɛ apple mi dee kui̱r dee orange kɛ. Kui̱r orange ni dee kɛ, kui̱r apple dee kɛ. So thilɛ gua̱n tɛɛr, thilɛ ram mi dɔaar mi jiɛk lat mi dee dɔɔr a päl. Bɛ ŋot ku exist, thilɛ dɔaar mi la wuɔk a bi pɛl a bɛ wee teny. La ŋot la wee a tëë mi bi dɔɔr a nyoth cäŋ i̱ duɔɔr i̱ dit. Cäŋ ca ŋi̱eec ŋu. Mi thil i̱ pɛl mi Kuoth i̱ cak naturally ni mi i̱ cak ŋi̱th kä duni ni mi ji̱n gat i̱ kuul ben wuɔk dit kä. La wee a tëë gua̱a̱p bi dɔɔr a wee nyoth cäŋ i̱ duɔɔr wee beyond your capacity. The same to thilɛ gua̱n tɛɛr mi na näk mi dee näk nam päl. Duŋni ɣöö kɛ gua̱a̱th ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ thil gua̱a̱th jek ɛ naath bɛ rɔɔdɛ päl naath. Ci ja̱a̱ŋ cɛ bɛr ɛ ti cikɛ biɛt kä kööp ɛŋ ɛ riɛt cikɛ ri̱t. La ji̱ kööp a ruac, ga̱a̱c ja̱a̱ŋ, la̱t kɛ yɛ jiäk ɛ bɛr ɛ te kä kööp ɛ dee ɛ mi riɛt. Tɛmɛ.